utari wakinya guku waya gwiciria ni Mombatha kumana na riua, mwakire wa makuti, miti iria mihande na ona mururi wa nyimbo. No itikia kana urege, riri ni itura rimwe kuma Embu, na kuri andu ethi makoretwo makiuma kona itiganite cia Embu na nja guka gwikenia na kuhurwo mbica cia gwikira nenda-ini. Moneke taya matumite thabari yao nginyagia gicua-ini, undu uria utumite gwitwo Mombasa in Embu. Rumba mama. Riu ndikire Mombatha riu ni undu wa kuroria tubica hurite muno guka view guku ndakurirwo mbica ndi kuria makutini ndamba ku post kwa TikTok aro wera ni Mombatha ndawe ni Mombatha ndakerete muno. Hata saa hii nimepika picha kuingia hivi, watu wananiuliza uko wapi, ulienda Mombasa lini? Amwambia niko Embu. Undu kuroria no nginya ni undu wa nginya to selfie kuria mitandao-ini, na no wakiona kundu kuria gwikwega wa andu ngimehandire Mombatha no ndona ni Mombatha ingi to maundu ngira ta sauna to simbath eto activity tutona kuria gwitu ni na to mai to wega to hiyo kwa rumete mai hu muthuri. Kila msee yako social media na kila mtu ana try kucope, unaona, na trendy things, unaona vitu kama hizo na pia pressure bado iko. Wewe unaona best yako ameenda summer tides, wewe ukwenda summer tides, lakini unajua uko na swimming costume na uko na 250 na wewe ni student bana, si unakuja tu hapa unapigwa picha hapo swim, unaonekana tu kwa Mombasa. Ndakinyite utuku ndaroria mai haria na ura guku gwakitwe makuti, nyumba ni njega cia makuti, ngaigua ta ndi Mombasa kweli, waniko tugwitaga Mombasa ndogo. Riu ndakuposti mbuga ndi Mombatha. Na kuona kaingi gikoragwo gikiguciririo kia andu a ikiro itiganite, ni matariirie nyota iria makoragwo nayo ya guthie gicua-ini, no makaga uhoti wa kimuhuko. No mbica na ngumo ya mundu tumite thabari o nginyagia Mombatha na ya mundu wi guku itirio tiganu. Ni okire Mombasa in Embu kuhurwo mbica na ni okire gukenerera kundu guku na keonere maundu maria mekuo na have a lot of fun. Ginyona mwakire warora ni mwakire wa makuti, mwakire mwega wahura mbica uguo kona kweli hara ikarite no undu mwana uthiete Mombasa iligo tugwitaga Mombasa ndogo na ni twendete ni nyendete kundu guku undu ithuĩ rĩu ta mayuthi nĩ twendaga rĩu kũigua wega ni no rĩu wĩko ndũrĩ mbeca no andũ ũngĩgabiru wega rĩu no nginya rĩu wethe harĩa ũgũkinya na ihenya ni wĩ thĩinĩ wa Mount Kenya to Mombatha ndũĩrĩ o haraihu. Hoka ni gukinyaniria maya marauga ndwari undu muhuthu amu niguo mahote kurehe mbica ya Mombatha Embu. Aria magwakire no nginya mangiaumire Mombatha atiga no haria gutari iria mundu eguku aiguaga tari o Mombatha. Before hii place ijengwe, as you can see, imejengwa na makuti, na hizi makuti ni vitu rare sana huku, so alikuwa anafaa atoe watu Mombasa juu unaona huku obvious hii vibe unaonaje, hii vibe ni ya Mombasa obvious, so hadi watu wenye wanafaa kujenga hii place walikuwa wafaa toke Mombasa, so alitoa watu Mombasa wakakuja wakajenga hii place. Hata renovations zenyewe inabidingia wase watoke wapi? Mombasa wakuja hadi huku renovate. So Mombasa in Embu mkiona pia iko inaelea, jua imeundwa. The experience was the ambience, the coast. Imeleta hiyo feeling ya coast. Wewe mwenye hujafika coast yenyewe una feel niko coast. That was my experience. Marauga mwaka uyu ukoretwo na miambato na meikuruko meingi makiria hoka ni thogora wa muturire, makiuria muingi uteithie aria matari makenanire mari hamwe, no bata munene ni ugima wa mwiri, kiho kia muoyo na gukinyirio muthia wa mwaka mweru ukiambiriria. Tanie ndi murimi wa kahua na atirisita riu tutire turaheo mbeca cia kahua ni kindu tuheagwo advance ya thiguku. Riu ni kiorona no ukirete family ta guku mugicie kindogo nigetha magicoka na kuria mashambani matekauge muthia kiriago aiki. Kulingana na hiyo economy watasherekea tu
lakini kulingana na vile ulikuwa umesave. Lakini ile tulikuwa tunajitolea, hiyo mwaka imekuwa mbaya. Yeah. Mwaka ni muhiyo bururi ti mwega no turaking'ang'ana na kiria kinini wona riu tikio kiu gia gwicokeria ngatho no nginya wicokanĩrĩrie nĩguo ũkĩona ũkene ũcokerie mwĩrĩ ngatho nĩ wĩra mũritũ. Mitandu witagwa chuka andu witagwa Jaina lakini thukumagira matu. Riu ndenda family ya matu ni achuka ndimere happy Christmas. Meru Tochogoria hawayuni. Merry Christmas and a Happy New Year. Toka from Machakos, place inaitwa Matu, na wawishi wote Happy New Year, Merry Christmas. Na big up watu wote wa Kirinyaga, Gishogo, Kamweti. Nawaambia Merry Christmas and a Happy New Year. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.